Tere, tänases Digitarga saates on meil külas Helen Sildna, Tallinn Music Weeki juht ja sellel aastal siis festival juba 11. Korda. Räägi Helen meile, mis on sellel aastal teistmoodi või mis on uut, põnevat, mis toimuma hakkab varsti? Jaa, tõesti 11. Aasta endale suureks üllatuseks ka. Siis nagu ikka tavaks on saanud, kevad algab mõnes mõttes koos Tallinn Music Weekiga, et märtsi viimasel nädalal 25. Kuni 30. Märtsini siis toimub järjekordne festival. Sel aastal oleme mõelnud, nii-öelda peale 10. Juubelit võtsime tiimi kokku ja mõtlesime hästi hoolega, et kuidas seda festivali kogemust veel nagu mõnusamaks teha publikule ja kuidas teda teha mingis mõttes ka kompaktsemaks. Me otsustasime, et me kolime sel aastal rohkem ühte Tallinna linna alasse ja siis nii-öelda meil on küll kontor ka endal Telliskivis, et me oleme päris hästi tuttav selle alaga, aga leidsime, et see on väga põnev, sest sellega, et uus Eesti Kunstiakadeemia maja on ka ju sinna äsja kolinud ja uksed avanud ja Noblessneri linnak on ka väga elavalt hakkanud arenema, siis Ida-Tallinnasse on tekimas selline uus loom linnak mingis mõttes, et meil ongi selline kolmnur trajektoor, kus festival toimub, see siis Telliskivi loomelinnaku lähistel ja sinna Balti jaama poole ja ka Kopli poole, kuhu jääb mitmed erinevad klubisid, siis on Noblessneri linnaku lähedal ja üks väga oluline fookuspunkt ongi meil siis Kunstiakadeemia uus äge maja. 25 erinevad siis klubi ja kontserti üle selle kalamaja ja me tahakski, et on selline kevadine möll ja ringi liikumine siis seal kalamaja piirkonnas, kus saab proovida erinevate restoranide toitu, minna päevaseid tasuta kontserte vaatama, meil on disainipoodide programm, vestlused, Telliskivi loomelinnakus ja õhtused siis muidugi muusikaklubi. Aga räägi artistidest, et see on alati teema, mis kõige huvitab, et mis on sellised ägedamad kontsordid esinejad, mida ei tohiks maha magada keegi. Ja no võt, tegelikult soovitangi kohe just neljapäev, reede, laupäev endal kindlasti graafikus broneerida, see on siis 28.29.30 märts. 170 artisti, kellest 72 on Eestist pärit. Eesti staaridest on siin palju tuttuid erinevaid tegijased, Trad Attack ja Maarja Nuut ja räppiskenest Villem Trillem ja Erki Pärnoja näiteks ja Anna Galeerina ja palju põnevaid erinevatest skenedest, nagu ikka. Meil on siis folgist, klassikalisest muusikast, jazzist, hip-hopist, teknost, kõike seda. Aga no ligi 100 artisti on meil siis erinevatest riikidest, 28 erinevast riigist, et on Jaapanist, Taiwanist, aga kõige rohkem välisartisti tuleb meil selle aastal Venemalt. Kõik ütlevad, et on selline vene põneva muusikalaine, viimased aastad on eriti muusikaliselt viljakad olnud. Ja no näiteks Venemalt tuleb selline suur legendaarne artist nagu Pompeia, et ma arvan, et meie siin Tallinnas on ka väga palju fänne, et nad on LA's muusest tuttavaks saanud või tuntuks saanud. Aga no näiteks Ukrainast on hoopis selline põnev hip-hopi staar, kelle nime on Aljona Aljona, kes on selline naisräppar üli äge, kes tegelikult tavaelus on hoopis lasteaia ja kasvataja. Aga väga äge tegelane. Soomest on palju põnevaid asju. No näiteks meie festivali üks avakontsert on legendaarse Stupido Recordsi, kes siia esimesena 80. aastatel JMK-plaadiga välja andis. Et on siis Soome legend Pelle Miljona JMK-ga. Laupäeval toimub ka meie enda siis uue verivärske festivali Station Narva õhtu. Ka Telliskivi loomelinnaku erinevate tubade klubis. Seal on psühhoterrorist kuni selle sama Pompeia ja on ka näiteks üks Islandi üliäge laul ja lugude kirjutaja. Et no neid asju on hästi põnevaid ja no siis kindlasti jah, see laupäevane fookusõhtu Eesti Kunstiakadeemias, kus on ütleme sellist avangardsemad, põnevamad nüüdisklassikast kuni Berliini duo Lakker, kes on teknomaailma selline absoluutne superstaar. No, minul on küll juba see tunne tekkinud, et ma kohe tahaks minna. Kohe kõike tahaks. Aga pileteid räägi, kuidas on võimalik osta, et mis moodi konverentsile, mis moodi kontsorditele saab, et kas tuleks osta pass või saab üksik pileteid ja kas mahub sisse igale poole, mis on põhiküsimus. Selles mõttes soovitame kiirustada, et kuna sel korral on kontserte tegelikult nagu vähemalt
vähem, aga me usumegi, et need tegelikult müüvad ka festivali ajaks lõpuni, siis festivalil on võimalik tulla põhimõtteliselt kolmel erineval moel. Et kas osta festivali pass, mis tagab siis sissepääsu kõikidesse muusikaklubidesse, osta kontsertide üksikpileteid piletilevist või siis võtta konverentsi ja festivali koondpass. Et meil nüüd siin järjest iga nädal kuulutame välja uusi kõnelejaid konverentsile ka, et keda vähegi huvitavad just sellised nagu kultuuri, loovuse, innovatsiooni, ettevõtluse teemad, et seal on nagu põnevaid asju kõigile ja noh, et konverents plus festival pass on siis sellisele inimesele, kes tahab VEKAS kaks päeva olla ka kuulata seminaare loenguid ja saab eelis sissepääsu kõikidele muusikaklubidele. Telia klientidele on 20% kõikidest passidest, festivali pass, konverentsi pass, üksik piletid. Et soovitan siis minna meie koduleheküljele tmv.ee, et sealt saab kõikide nende kohta lugeda. Aga jah. Et viimast nädalat on passid soodsad ka, et siis kaks nädalat enne festivali nad juba hinnad tõusevad. Ja nendel Telia klientidel, kellel nüüd ei õnnestu festivalile jõuda või kes tahavad hiljem seda kogemust veel järgi vaadata, siis on plaanis Telia kanalis näidata ka festivali. Nii et tahame omalt poolt teha kõik selleks, et võimalikult palju inimesi sellest osa saaksid. Nii et jõudu sulle, Helen, selle festivali vedamisel ja suureid tähe, et sa tulid meile stuudiosse sellest rääkima. Ja järgmist Digitarga saadet näete juba nädala aja pärast.